Loom House Premier Weaving Center asayam kimi kangbupon. Bokajana long KSA Leadership Training kipaman pon. Lakha crazy langfer barelong ahavar ronga suratum towar ka vedeta jok pherangkya mai kangnipon. Kardom pini nilibeta thanbang phi sami promela timungpi non betang pen arjiponi tha. Pini priya chiklo ni phai inkoi arni lakha inkoi si borjana havar arlo dilai adonri PWD inspection Bangalo adungalo Karbi Farmers Association pen chipatel biponsi Loom House Rimir Weaving Center asahem kimi kangpupon Bangso amailong nang chitongdun aluhiaman pen Madhuram Lekthi iam Karbialong Autonomous Council IC Handloom and Textile Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar Lapen BLCC Chairman Bokajan LA Mongol Singh Hanse Central Committee President Mohan Bey CC Secretary Amorjit Timung Kanmomi Teron Dilai Karbi Farmers Association President Secretary Dilai Karbi Farmers Association Jiten Phangcho Biriatarson Milik Junior Assistant Handloom Textile Department Kolom Singh Terang Demonstration Handloom and Textile Department atuman chitong nunsi mai RDP dunlo Bangso asahem kimi ia Madhuram Lekthi ahin pensi hongjeng kersi tame ingti pono Bangso amailong ia Madhuram Lekthi ahin penta non prabjin pen hon tin banhini laben therang sitame nambipon puputa ningchepon laben prabjin pen Bangso Rimir Weaving Center sitame council along register do non pusi thantekang Bangso hot Karbi Farmers Association ahin peta memorandum mate kachuni rialo parjirdon HDP pen Wilson B reports Karbi Daily News alangli nang rabdun po pulo ning nang bathidun piklo lapen kirabjia son sitame alang tum phon lapen ting lapen nona mat ke kali postame alang tum muning alombang ke hem lakadok we an sita nang pik po pulo lasning rong piklo ninga klong pen alang phan sitame churu par piklo nona mat ke pangcheng pon pelang sitame an karbi atumta pinangan ke peri akadok we an sitame ki virgin na si dambomlo lasini niltum labangso khai phanchin hon ma mithang khai ansu se angsom du nangji pu phansi nilitum la pangcheng pon lo la si ke thakji non amat ke lapuson punilitum chingwai ela athema pinisi kang puta kang pula la si aprang ke damji phan ke boripon po la pen ke the ke ding la pen em la pen sia matum ansitame la so puthak nang chirap dun po pusi ning thelo Creation of autonomous state under Article 244 by peaceful democratic process drive puathipi riponsi themarani analo porphai khrihinira chitima porpen Karbi Student Association Bokajan District Committee atum kachipate ripon Arnisia Pharma KSA Bokajan District Committee angkang kipardo kedo an angbong leadership training Bokajan mini stadium holalo kipaman pon KSA Bokajan District Committee amaipu Raju Ingning pen kachipa hingupon amailong chitongdon aluhi atuma phan chunbang desoiteron pensi pachini ponlo aluhi sarpo aman pen Karbialong Autonomous Council EM Surjia Rongphar KSA TDP amaipu Thompson Rongpi Thanpari Laichon Ingning Sumit Timung Jirsong Teron laben KSA long arpu kedo atum chitongdon si RD pidun laben puthot mailong laso leadership training athipianam chunbang pensi Clardak pen thanponno Mailong chitongdon aluhi sarpo Karbialong Autonomous Council EM Surja Rongphar pen lamki jaipon ki KSA atom Article 244 Autonomous State puthak pini arianda tingni nipin pen claim bomapot kachuro pajirponno KSA TDP amaipu Thompson Rongpi penta KSA atom kido thipen khaya phan ki claim kidam pipon paminang ji lapen ahok pedalamsi kaiketa roda phan thanponang ji lapen alang nipen Karbialong Autonomous Council CM Dr. Tulira Mohang aphan kachuropa jirathi alang lihenlo kichingsi KSA atuma phan kamatha pen KSA asahem ki kimponji aphan kuti isi atangka ke panong pipona pot choropon lapen CM Dr. Tulira Mohang alang lihenlo kaikia mata hembrekalam lapen japen jahoy kachirai komalam kaninjever abang fulo mailong apor pen apora hot laichon ingling lapen kaprek KSA unit pen chitongdona tuma phan Lun lapen kikan hai huta paklang ponsi risonim so atuma phan aning parung ponno kijutsi KSA BDC amaipu Raju Ingling penta KSA atom
drug ke chopen ki khangdunang ji akinang sot alam klardak pen than pajir mi pon lapen chunbang de soiteron pen chitong dona tuma phan karchu pajir ponsi my mesen pen ochun pono news text report Karbi Daily News lokachali ave polodangte khais tamil tu jirai kom thekte lapen pirothe along competition along lidun ne ji pusi pini lahai education na puthak netum pinang kithe kiting doben netum pini jingwai ponlo aprang ki wangji phan anso se lokachali ke paprang dun je phan padang te karbeng long sami emprek long lelang lasi emprek ki palong dab je phan lasi pini ahok pet pen jingwai pon adilar la drugs ki cho adilar thoba sami pinang nep pensi police arideng sami natum hodai ponlo lapen non kiwang jilang sami netum labangso drugs abang ke netum kupalo awareness sami netum claim bonji lapen jongsi mithang ariso ijang dum sami labangso akicho drugs kicho lapen kirimang do puluteng tengte netum nepsi alang netum phan aku police arideng sami netum hodai bonji lapen labangso environment ke pavidai pasami netum Karbi Lucale tong da bukojan district committee ahin ban sami netum unada bangke body ponji Karbi Farmers Association Haroghat Arohin Pen Phuloni Circle ARO aphan Pinpur alo Pajirdam Pini Preni Phai Inkoi Arni Analo Por Phai Isimalon KSA Haroghat Arohin Pen Pater Piponsi Phuloni Circle Office ARO Joyoterang aphan Pinpur alo Pajirdam Labangso Pinpur alo kipidam nangkok alamthi laki raratum longli mayadi patta silam jipuki SK modal atum tangka ke leki hangdet penajok pinangan Karbi ki dugden araratum mayadi pata chesilam muwe penajok kisung phonangno non angton penalam KSA kongchunbang buddho terang kaninjelam le arjuponona Phuloni pen Mirjeng Hanse report Karbi Daily News tum SK mondol tum benisi longle pota ke chobunai ji pupenalang litum phan SK mondol to makele tangka ke hang labangso puthak si pini litum memorandum nang pilo labangso SK mondor pen chenglo komama lada tangka ke hang paruhum long inverse do natum do thukok polotang te hala bangso por ke litum isi rat mastami pini pen awareness ki pilo mane nang litum yo phanyo se tangka nang ke hang Opini dokok polutan nang tum evidence ma chibi ko recording tame made la tangka na ke hang hut kopi man nang tum recording chibi ko labang so evidence pa sinil tum case tame nil tum nang ki PG long nil tum cherap dun po labang so tangka ke hang kile ke hang tum tame non alang litum han akijoy pen semar pipo posin tum halam chak nang pidun lo lasi nor bang ke kiwang jilang ni bang ke labang so sarkul office andara lo komane SK mondol tum yong si akile tangka ke hang dola dokok polutang te nito mahin pen ke sodak sai ponang kokpo Lakha Krisi lang fair kaparlo barelonga havar ronga saratum tower kabete penajok phirangkia mai kangnipon Pini Priya Chiklo Niphai Inkoyarni barelonga havar phirangkia mai kangniathi tower kavi lang kavi RCC tonong kabete tajok raratum kisung Kidamtang MP kiliga hutsitami tower lang dolong nang pipopulo bontami kilik juddet lote ing samri titi MAC huta pahaiduno laben MLA huta pahaiduno sita nilitum barelong hawarke thang nata nang nilitum rong ing koidu kijunlang lapen tower nang palewek nang jipusi raratum choning ripon bolongkoma jipen jirsong singna report Karbi Daily News Kenitum kenon matke rijab along lelang penon maritumang kelas kele dia posi ditum da kisung tipik apose ajar nos tame penanda political keja leaders mitum phana pulo nang tumak lai sidu de pulo dongte nang tuma phan nang lai phan awar saya bedaji MP pencenglok MLA non MEC orang stami tum non kedobom ruling sarkar pasi pai bomlo EM Dr. Kituliram rongha alang lipanda khartipura hot MLA campaign ke bangono hot da adonara hot ahem ar ke chichokang una hot la baso pinpura lulong
ki pidun dalam pen alang li pen ajok tang tang lo jada ni tuma pan potar nang isu nang ji pen midigar sub center ni tuma nang pinang ji pen tobar la pen melang ka to ka benang pinang ji walam ke pin pura lo ni tum tokon pe mesi alang li pan pijir don lo ni Keceleng punji towaran ta pilapo penda dolong ta me mesena dolong la arsesia dolong nang pipo motor gari celeng pun la bangso ka che chak te kang mate la towaran ta ni tu phan atokanu kunasi ke doma la bangso towaran nang pilabji pu sitame ni tum pinian ta thang asima bonda theglong le